Salam alaikum, je suis Mouad Touel, stagiaire en deuxième année en filière TDI au complexe de formation Hainada. Je vous présente notre projet de fin de formation que j'ai travaillé avec mon binôme Fatem Zahra Lamine sous le nom RFM Maroc. Bon, ce site web permet de faciliter les réservations des vols, des hôtels et votre chauffeur avec Uber. Et aussi, il y a la possibilité de louer une voiture dans notre site web. هذا السيت ويب خدمنا avec plusieurs outils منهم PHP, MySQL, HTML, CSS, JavaScript, Bootstrap et jQuery. ودابا نخليكم مع ستاجير لامين فاطمه الزهراء باش تعرفكم اكثر على لو سيت ويب. Bonjour tout le monde, je me présente, je suis Fatem Zahra Lamine, technicienne spécialisée en développement informatique en Hainada Rabat. Alors, maintenant, je vais vous montrer la démonstration de notre site web qui est réalisé par moi et mon collègue Mouad Touel. Tout d'abord, j'aimerais bien remercier Madame Toufla qui nous a encadrés au bon chemin et remercier mon binôme pour ses efforts. Donc, d'abord, introduisons la présentation du site web ديالنا. Voilà, هذه la première page. À gauche, كنلقاو اللوغو ديال l'agence RFM. À droite, كاين l'enregistrement. Au milieu, كنلقاو واحد المنيو horizontal fait 4 pages. La première, accueil. La deuxième, à propos. La troisième, réservation. La quatrième, contact. D'abord, نشوفوا la première page ديال l'accueil. من بعد نشوفوا les autres pages. دونك هنا عندنا فهاد الديف واحد الباكغراوند فيديو فيها ان بوطون réserver votre vol maintenant. Une fois كتكليكي عليها كتديك لاباج ديال ريزيرفاسيون باش دوز لا ريزيرفاسيون. فوالا هي طلعت لينا. من بعد غادي نشوفوا لاباج ديال ريزيرفاسيون. دابا كملنا لاباج داكاي. فوالا عندنا واحد لو تيتر RFM agence de réservation vol. هنا كنلقاو واحد سلايدر فيه لي ديستيناسيون اللي كاينين عندنا في لاجونس avec le prix bien sûr. par exemple نيويورك 12000 درهم, باريس 2270 درهم et ainsi de suite. après في هاد الديف درنا quelques informations على quelques aéroports. مثلا باريس, l'aéroport Paris Charles de Gaulle. من بين هاد لي زانفورماسيون درنا quelques images ديال باريس هما كيدوزو في هاد السلايدر هنايا. et la durée entre l'aéroport et centre ville. مثلا هنايا عندنا باريس شارل دو غول, la durée ما بينو وبين centre ville هي 33 minutes. la même chose بالنسبه لا تركي. donc voilà. هادي درنا فيها question réponse. par exemple pourquoi réserver un site web. فهاد السلايدر كنافيشيو فيه لي بوبليسيتي d'autres entreprises, par exemple Inouï, Maroc Télécom. donc اي entreprise بغات نديرو لا بوبليسيتي البرودوي ديالها كناخدو وكنانسيروه في هاد السلايدر. ابري هنا عندنا لي كومونتير ديال لي كليون ديالنا. من بعد نوريكم فين كيكتبوهم لينا. حنا غير كنحطو لو نون ديال لو كليون avec son commentaire. donc voilà كما كتشوفوا مثلا امينه حمداتي فوالا كومونتير ديالها. هنا عندنا الفوتر فيه نيميرو التليفون و لادريس فين كاينين اغابه و الايميل copyright bien sûr. voici la page contact. donc la page contact هي اللي كنتبت لكم في كومونتير من بعد غادي نشوفوها. دونك غادي نكتبو شي كومونتير كيف ما كان. bon service. donc كندير envoyer message. فوالا تصيفط لينا. من بعد حنا كناخدو الكومونتير كنافيشيو في باج داكاي بلاصه لي كومونتير. فوالا هنا
Donc voilà la page à propos de RFM Maroc, contient les informations de l'agence, par exemple les créateurs de l'agence, les Fatem Zahra Lamine ou Mourad Touel, l'année de création, les horaires d'ouverture, localisation. Une fois que tu cliques sur le bouton cliquer ici, qui يعطيك فين عندنا l'emplacement exact. Donc حنا مازال ما عندناش شي emplacement, ما عندناش local. Donc درنا يافيشي لينا لا فيغابا. Bon, هنا كاينين لي زوفر اللي عندنا في لاجونس دايرين كولابوراسيون افيك d'autres entreprises, par exemple كريم. Une fois que tu cliques على découvrir كيصيفطك للسيت ديالهم كدوز لا ريزيرفاسيون ديالك. La même chose بالنسبة للهوتيل هيلتون و لوكاسيون دو فواتور. Alors في هاد لا بارتي درنا لي نيميرو دابيل دورجونس، par exemple انكليكيو على découvrir. غادي يعطينا كاع لي نيميرو دورجونس ديال شاك بيي. كما كتشوفوا هنا الجيري، نقلبوا على ماروك. ماروك عطانا بوليس 19 بومبيير 15 etc. Alors في هاد لا بارتي درنا واحد الجرافيك كيبين لي ستاتيستيك ديال لي فيزيتور باغ اني ديال شاك بيي. باغ اكزومبل هنا عندنا باريس سي لا ميور ديستيناسيون، فيها 92% ديال لي فيزيتور باغ اني. اي فوالا هنا كاين فوتر. دابا نشوفو لا باج دي ريزيرفاسيون، لا باج لا بليز امبورطونط في لو سيت ويب ديالنا. voici l'interface ديال لا باج ديالنا. choisir ton vol option كاين aller simple aller retour rechercher vol. دونك حنا غنبداو في الاول rechercher vol، غنسيليكسيونيو لا دات ديال اليوم، غنشوفو لي فول اللي كاينين ديال اليوم. دونك كاين 22 فول، غنختارو شي وحده كيف ما كانت، اجوتي ريزيرفاسيون. دونك اون فوا فاش كتكليكي على اجوتي ريزيرفاسيون كيطلب منك تدخل الكونت ديالك، ولا الا ما كانش عندك كونت خاصك دير لانسكريبسيون. فوالا حنا غادي نديرو لانسكريبسيون. فوالا هي عطاك ويلكم فاطم زهرا. دونك دابا غنمشي ندوز لا ريزيرفاسيون. فوالا هي دوزت. دونك دابا ندوزو لا ريزيرفاسيون على سامبل. Voilà, départ Mankaza, arrivée Istanbul, la date de départ, par exemple 28, 6, 21, validé. Donc il y a deux vols, Mankaza Istanbul. نختار وحدة فيهم بحال هادي. Donc, Casa Istanbul. Avant de terminer cette vidéo, je voudrais vous remercier pour votre attention. Et j'espère que cette présentation était simple et facile à comprendre. Et surtout, vous plaira. Merci.